Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Jun 2024. Sair, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé órin foille muúmikká zon bak loibolla. Zodi cúor fore, fissá za fore, foran basaibólla. Yián Rohingya hotár bosó. Ó Rohingya ókkol, tuáñra buzí farór né ya, tuáñrar fúañti hon asé? Tuáñrar loi naingari goijjíl de, siyasot goijjíl de, posi goijjíl de, tomacá goijjíl de, ítara hoçé? Ekkán hotár hotá ar ya. Zatiya cúruttú lóti hoilam. Cúruttú hoódde, bekkúne endilla hoó, endilla muiyó ezzone hoilum deri. Tuáñrar fúañti ze táibo, hítare apnailo. Tuáñrar fúañti ze táibo, hítare apnailo. Tuáñrare 20 mail, 1000, 2000, 6000 kilomithar, 10,000 kilomithar dure tákibo de, híntu lóti hotá dibo de, hítare tuáñra ítar fúañti nodúñijjo, ítar hotá loiyóre nodúñijjo. Tuáñrar fúañti moidanot mazé, tuáñrar farat mazé, tuáñrar górot mazé, tuáñrar fúañti, tuáñrar áte hañsé, eddin baade, faddin baade, lof fode, hítare tuáñra apnailo, hítare zotton goró, hítare ador goró. Ín age hoói, bosór thiya hoóir. Mogor zattú bát háibar nái, íte tura mura ador goilleyó baki ekka ekka soli faredde hítiyo nógoré. Zattú foicá hori asé hítiyo nógoré. Diyota hítiyo nógoré. Asé hítiyo nógoré. Kiyá nógoré? Kiyólla nógoré? No sóre tuáñrare. Tuáñrare sóil. Ita apni to alar ti ita manúic beka. Toi, í ekzon gorib, takka nai, decólla fure. Iyo, iyo, beka endilla. Toi, endilla maincé zaiyóre, tara diye. Iyo bade fana fare nai, toi dibo. Endilla maze das, hami kom. Ero family, oruba wagaira wagaira manúic ól, tula, telefonor uore apdi diyóre, tos mari mariyóre, engoro, ongoro, ongoro, iye dei. E musibotor maze tuáñr foti hoiyan. Tó, itar loi, itar loi, itar loi, no honi ki ollai moze, no honi ki ollai, honi ki ollai, no háttu hare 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 asé, tui kiyá goros en hoile ya musibot. Tó, tos mari hoiye de híte loi, goror dabo, tuáñr mundi, fes, fes, yani sokole loi, susu hotá hoibo de híte loi bec kom. Híte tuáñre bar baza tura bohut hol loibo. Lekin uite abodon loibo. Ite hintu lota gal maredde. Iya tuáñra cán cán buzí faijjó né? Hono international hoódde duniyabi hoódde re, international mani duniyabi hono budi koumor zobinot maze hono hamot no óibo. Duniyabi budi koumor zobinot hamot no óibo. Yián pakka. Ab tuáñra iín ya sebok ló hína, tuáñrattú zobordos sebok ór. Moot aiccé de íte mori zaibói. Ítare tuñí ósirai no faribá. Kiyá zar moot aiccé íte moribó, kiyé cóhid óibo, kiyé de asé kún óibo. Óine? Toi honíkka tuáñre no sólibo. Yar agottí tuáñr sóla tuñí sólibólla buli tuñí kissú endilla cíkko né? Tuáñre hone basaibó? Allah tuáñre háto diyé, théngo diyé, sukó diyé, demakó diyé, bekkún ar zone tuáñre hone basaibó? Allaye diyé de cis híin loi, demak híin loi, tuñí demak híinoré estemal gorí, tuñí ham yián goríba de. Yián. Tuáñre honikka arek tulló, bas, aiyó, hó, hó, guzori faribá. Kiyólla honikka nai, sirif. Yián mazé sob. Niyamot faile Allaré dhakiba. Maincór kando dekí deri. Ekkán Ekká gorí niyomotottí háthile mottor, Allah, duk faidde, íte héen goijjé dé, íte óon goijjé dé, íte héen goijjé dé, íte héen goijjé dé, hotá inor zoriya. Ala kulli hal, Allaye hál goró beci gorí. Saiyó, tuáñre tuñí basa de héndilla cis no cíko, no goró, no. Tuñí tuáñr fute zi bekkún. Za Moge tuáñr fare dói zai zena gorí no faittó. Zena hoódde, zena hoódde razi robbot goré de ibáre zena hoó. Ó bola zoriya ekzonore ekzone tin sair zone burai goré de híinore burai hoó. E hotá ta no.